Hello, Christa thisan jal a sopi deitah te ho, nabonchauvin kangailut nau, kajanau sangpen vetsahnan khutjet lam tungin chibai kahin bol uve. Nadamdam u hinam? Pathen lungset in, lhahsamna dimset jongleng kei jong tuni chanin dam leilei in kaumin, nangho melmu kal kahin ngahlel in, ti chu hitia, ikihou diu kal hi kahin ngahlel ji ahin, hinla kahin bol jom ji thei pon ajeh chu boina neocha cha na um jin, tunin nangho jouse maiya hung tou thei a, eikoi a hatchungnung Pathen avel vel in kathangvah in, tuni kangaito le hichan lhung dingin jong kana kigel pon, Facebook a kona kahung kichonna, YouTube kahin honna hi naicha ahin nalaiyin, hiva hin hichan ahung phah phat hin kipa thu hin seilou thei kahipon, nangho ngaisangna, nangho ngailutna hichan a hatchungnung Pathen avel vel a kahin thangvah ahi. Tunin ikimuto lah un Pathen thu chomcha ana kihoulim u hitin, phat apamai in, ajeh chu phat hi homtho a umtan, ijeh inem itile thu kithang ho, ahiloule thilsoh ho hi ingaito a igel le phat hi alamdang tan, hijeh chun masang sanga tua hi lunggel ngaitona hi kichehtah ineilou akhoh dan hi kilang kasa mama jengin, hijeh in sopi deitah te ho, lunggel kichehtah inei theina din Bible chang khat kahin sim nomin, Proverb bung 4 chang 23. Chingtheijin lunggel in, nalung ngaito dungjuiya hing nahi. Tuni khoa eiho jouse a dingin Pathen in phatthei boh peh u hen. Phat le nikho ho ivet a hile chu, chingthei tah a lung igel ding apoimo dan hi, Christa toh kimuto teitei dinga lung igel dingin akul kasa in, hijeh in sopi deitah te ho, nadinmun ichan gei hitam? Ichan gei a na um hitam? Pathen thu a hi ichan nagel a, Pathen thu hi iti nangaito am? Nangaito le nalunggel dungjuiya hing ding nahin, ahung lhung dinga jong, hijeh chun kasopite ho, gel tadai thei hitalou, hitobang phat na hi Pathen thu nangin iti nana gel a, masanga nagel bangbanga nagel kha ding o ti hi kalunga aum jin, hijeh chun masanga ingaito le ilunggel sanga jong tua hi chingthei jo cheh a lung igel angai dan hi, phat le nikho ho, huinun dan hoilou ho hin ahin vetsah tan, hijeh chun lunggel ngaito kichehtah nei puma, hitia chu hinkho mang dingin kahin tem uvin, hiva hin tekah khat le thusim khat kajah khat phachom ding ham tin kagel kasei nom chu, lion hi king of jungle akitin, hitobanga gamsa ho jouse lah dinga leng achan theina hi, ama hi sadang ho bangin lunggel achon lele pon, aman lunggel kichehtah aneiyin, sa khat mat ding angaito teng chule nungchon ding agel pon, kamat teitei ding ahi ti lunggel pumin kal asunin. Hichun aman, henge 10 lah a 10 man jou hih jongle atamjo akimat in ahing jouvin ahi. Hichu lunggel angaitona ahin. Eiho vang lion toh ibah lou jeh uvin, kabol got hija, hitia hi kagel got hija, hitia hi kabol got ti ho ngan changin ium jiuvin. Hijeh chun ilunggel ingaito ilhung ji pon. Hitobanga leiset a jong tohgon khat jong chu thase dehduh a akium a, lunggel ngaitona akicheh lou vaile imu theilou banga, Pathen thu jong kichehtah a igel lou vaile Pathen toh ikimuto lou ding ahi pa hi kapohnatna jal a chu chingthei tah in lunggel u hite ti chu ahin. Henge lion chu alen pen jong ahipoi, elephant ama sangin alen in, ahile ama agang pen jong ahipon, cheetah agang nalaiyin, ahivanga chu king achanna, leng achanna chu lunggel kichehtah a kamat teitei ding ahi ti jeh a chu salah dinga chu king chang kha ahin. Hin kasopite ho, eiho jong chu henge mi banga chu Bible igasim a, sangtah igeilou thei ahi, ahivanga chu, insunga lunggel kichehtah a Christa namu nomna chun Pakai a dinga amaho jouse sanga jong chu ngailutna ichan thei ahi pa hi lunggel jal kon ahin, hitia chu lungkot honga lunggel thuhtah nei puma, i Pakaipa toh kimuto a hinkho mang dinga kinemtah a, tu phat hi iman lou vaile phat hi lungmon um talou ahi jeh a, lunggel kichehtah in i Pakai lam veu te ti chu chomcha ikitilkhou u hihen lang, seikhel um inte, lhinglou kihi, igelna jong saolou, imuna jong saolou ahi, hijongle chomcha ikihoulim nau, Pathen in eiho jouse a dingin phatthei eibohpeh uvin tin, kakipah e. Hiche ka YouTube channel a ikimuto kit kah laiseuva, nabonchauvin suntin chibai, jantin mangpha.